Точиты Валерий абон у милицийы сӕрмагонд къорды нысаниуӕджы командиры хӕдивӕг. Йӕ ӕвзонджы бонтӕ уый арвыста ацы дӕлхайы кусгӕйӕ, ӕмӕ иу бон дӕр ууыл фӕсмон никуы фӕкодта. 2006 азы бацыд кусынмӕ милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къордмӕ. Уӕд рӕстӕг домдта райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнын ӕмӕ фӕстӕ никуы лӕууыд. Взӕр рӕстӕг уыди, тыхст рӕстӕг уыди. Бамбӕрста уымӕн дӕр мӕ зӕрдӕмӕ сӕ дискуссионал бамбӕрста. Кӕд абон Валерийӕй нӕ сӕйраг хӕстӕм хауы ӕхсӕнадон фӕткхъахъхъӕнын ӕмӕ дӕлхайы хӕстонтимӕ кусын, уӕддӕр уый рох нӕ кӕны хӕсты уӕззау бонтӕ. 2010 азы дыууын лӕппу йӕхи цӕстӕй федта, цы у хӕст ӕмӕ цы нысан кӕны райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнын. Хӕст куы райдыдта, куысты уыдыстӕм. Ӕхсӕв куы райдыдта, обстрел куы райдыдта, адӕм приказ уыди Тибетмӕ Донкомосы. Тибетмӕ ссыдыстӕм ӕхсӕв уже ӕхстыты фӕстӕ. Тибетмӕ ссыдыстӕм, Тотоевтӕм уыди, командир уыди, народ уыди. Мӕ имӕ ссыдыстӕм Тибетмӕ. Уым лӕудыстӕм. Костюм Фӕлӕудыстӕм, стигырзӕгты техникӕ, ну, уже сад крышади, сӕ техникӕ крышади. Мадхӕм уыдыстӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, донниуазы лӕппуйы фӕндыд сабыр арвы бын цӕрын ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй йӕ рӕстӕг ӕрвитын, фӕлӕ уӕды фӕсивӕдӕн сӕ разы лӕууыдысты бынтон ӕндӕр хӕстӕ. Алкӕмӕдӕр кӕнӕ адекватный батонс кӕнӕ Фӕлӕ бон дӕр гӕнӕн нӕ ахӕм рӕстӕг уыди, махтӕн нӕ уыди комад, чидӕр комадӕй гӕнӕсты. Гӕбӕраты Аланыл хӕсты бонты цыд ӕрмӕстдӕр 10 азы. Абон уый лӕууы йӕ ӕдзард ӕмхӕстонты къамты раз ӕмӕ сын дис кӕны сӕ хъӕбатырдзинадыл. Фӕлӕ уӕд 2010 азы ацы ӕвзонг лӕппутӕ сӕхӕдӕг дӕр къаддӕр хъӕбатырдзинад нӕ равдыстой. Бирӕ рӕтты лӕууыдыстӕм куыстуаты, Тменисы лӕууыдыстӕм, Убиаты лӕууыдыстӕм, Онейы лӕууыдыстӕм, Хеуты лӕууыдыстӕм, бирӕ направлениты лӕууыдыстӕм. Уӕдмӕ уыди нӕм перестрелкӕтӕ исыди, цалынмӕ ма ӕстӕм август ӕрхӕццӕ, Къазармени положенитӕ уыди, хӕдзармӕ ӕрцыдыстӕм, фӕстӕмӕ нӕм фӕдзырдтой, ссыдыстӕм тагъд. Афтӕ ӕрвыстам уыцы рӕстӕджы цалынмӕ ӕстӕм августы хӕццӕмӕ. Иууыл тынгдӕр мӕ зӕрдыл баззадысты ӕвдӕм августӕй ӕстӕм августмӕ цаутӕ, зӕгъы Алан. Адӕймаджы уырнгӕ дӕр нӕ кодта, цӕгӕй кӕй стац уӕззау хабӕрттӕ, уый. Ӕвдӕм август уыди, ӕхсӕв изӕры куыст уыдыстӕм, изӕй карзӕй-карздӕр кодта хъуыддагмӕ. Нӕ, афтӕ куысты мидӕг уый афтӕ уыцы хабар. Уызӕгтӕ дӕр бахс кодтой героевенге бюджет танкъатӕ ӕхстой, башыдысты. Уже ӕфсыран, уже цӕрдтам махтӕм. Тбетер дӕм ашыдыстӕм, ахызтыстӕм, сӕмӕй не мбӕлттӕм, схизӕм баххуыс кӕнӕм. Уже черепичный куы сӕхызтыстӕм, Шанхайырдыгӕй дӕр тынг байдыдтой хсын. Ма эды дӕр уже биржӕгтӕ уыдысты Тбетердиги, ам Дубовкӕрдиги. Мах фӕстӕдӕр черепичный хъуымӕ схызтаккам мӕнӕ. Нарозмӕ ам ирон лӕппу рахызти мӕнӕ, кӕдӕм хизут? Уындом уже гиржӕгтӕ изогысты. Ничиордӕм джис. Ирон лӕппутӕм. Сам схызтыстӕм, охтар схостыстӕм ма, уже уыдысты, бахызтысты уже горӕтмӕ. Уӕззау мигӕнӕнтӕ ӕхсын куы райдыдтой, уӕд бамбӕрста, знаг фӕнд кӕны ирон адӕмы скуынӕг кӕнын. Уый тыххӕй та уыдон пайда кодтой алы амӕлттӕй дӕр, зӕгъы Алан. Райдыдта хӕст йӕ ӕвдӕм августы изӕрӕй уже тынг фӕкарздӕр и, уже нӕ гродӕй дӕр байдыдтой хсын. Уый размӕ минометтӕ ӕхстой, куы сӕмӕ ӕхстой, уыдон лӕг уже ахуыр уыди, фӕлӕ абон мах узун лӕппутӕ лӕстӕ цӕудзысты ӕмӕ уыдоныл ахуыр уыдыстӕм, фӕлӕ уже гродӕй ӕхсын куы байдыдтой, уӕд уже фӕидисмӕ лӕг бамбӕрста, уӕд уже сты ам хабар, ӕвзӕр уже хабар райдыдтон ам хӕст. 70 азы рацыд уыцы тугкалӕн бунтӕй. Абон дӕр милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы хӕстонтӕ сӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнынц цӕсгомджынӕй ӕмӕ сӕ иу уысм дӕр ротник у сӕ хъайтар ӕмгӕртты хъӕбатырдзинад. Четкъуты Регина, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.